Haimena je kelum, I Awang Riamme ne nemai, kena keu zi 16 tingkum 2025, ntak mai hegî kedeirei nsa, paulia gai ra de lei. Uttar Pradesh, Prayagraj Mahakumbh area, Asaram Sector 19 ge nzenai kam mai ge hemi taupat lei, zai chige hemi taupatbe gene Mahakumbh kahengibe bam ge heki point ramme tent house tew nsap kai beibe sena hemi ne rutu ndi lei ze kacheu lei. Zai chige hemi tew kamitme fire tendersme du wangchang gai de lei ze sa lei. Pedau ibe dau ze chige hemi taupatbe gene ziemmenam ze ru kahezam benai ru chanibe nsa ngga lei ze kacheu lei. Zaine North East State Assam Kamrup District, Gasbari High School lesiki ge nzenai kam mai ge, henaikum tingkum 2025 gu class 10 HSLC examination railangbe mai ge exam tewchu redibe ziegene Secondary Education Department ne Ashok Chowdhury chipau school lesiki gu headmaster ze peta bam gene suspend tewtu ni lei ze kacheu lei. Zaine Meghalaya West Garo Hills bebam kecham cham bam na ge Indiaram reime security forces sipaime ne Bangladesh kedei kau mina hang 14me je nim lei ze acheu, zai chige Indiame mina hangna Bangladesh kedei gene Bangladesh kau ramme je Meghalaya ge rehei ze ngagutbe tâtewme je du nim de lei ze sa lei. Zai Bangladesh kedei ge kakleube patchu gai dadege anui gum kau kelaksiame ramme je lung hereu gu sang di de lei chipau ziegene Indiaram kedei gene kecharangkâng hi ra hangge Indiame nai Bangladesh kedei gu heram nrai gene pesie hingdi makbe gene Indiaram ge mina gekieme gut kansui de lei. Zai Meghalaya Garo Hills region ge tettibe pekeuting keu medai lungge Bangladesh kau pesie hingdi makbe gene India ge gutme mina haina riam ze nim chang de lei ze kacheu lei. Zaine Rajasthan State Kota District ge Chambal Fertilizers and Chemicals Limited, CFCL taigene pechui siabe chemical gas nzenai kena keu zi 15 kam mai ge leak tewpat lei ze kacheu de lei. Zai chige chemical gas leak tewpatbe gene Gadepan Kelo Government Senior Secondary School ge kaketeime leisiname mina hang 19me penui hangge sia di ze reheuki gene kateleu lei ze kacheu de lei. Zai chipau ruge mpuimi ne kie lei ze sa lei. Zaine Delhi ge henaikum State Legislative Assembly election bambe ge government tei kansamme AAPme je BJPme ne dui ndibe ziegene BJPme ne Delhi government ze wang rabe kena keu hezie 19 ge makna ngkai ge teichu ra hangge tew gu de lei ze kacheu lei. Zai wang rabe kena keu hezie 19 zaine ngkai ne lung gene Delhi gu Chief Minister BJP ne government tei kansap ge sap ra hangge BJP MLAsme ruagene party meeting bambe gene kelang gu de lei ze du kacheu lei. Zaine United States kedei ge Indiame pesie hingdi makbe gene bam ramme ze United States kedeime ne Indiaram kedei langtobe ta ze tew ndo tat ze nzenai kam mai hegî ge United States kedei ge Indiame pesie hingdi makbe gene lungme je pungbe neilimbe United States kedei gene Amritsar International Airport ge wangchang de lei ze kacheu de lei. Chipau neilimbe ge ze Indiame pesie hingdi makbe gene US kedei ge lungme 119me je pung lei zai chipau ruge ze 607me ze Punjab gene, 33me Haryana gene, 8 Gujarat gene, zaine 3 Uttar Pradesh gene, zai 2 Goa, Maharashtra, zaine Rajasthan gene, zaine 1 Himachal Pradesh benai Jammu and Kashmir gene kau lei ze kacheu de lei. Zaine astronaut mina hangna Sunita Williams benai Wilmore Butch pepeirei spaceme hangbe gene ngkeu dai chilak ti ze ntau dibe pekeuting keu 10 chang gene NASAme ne penai ze teikeu dai ra hangge tew gu de lei ze kacheu de lei. NASAme ne penai ze teikeu dai ra hangge wang rabe kezingkeu hezie 19 mai ge tew gai lei ze sa lei. Zai Indiame nai Qatar kedeime kakge ngaupuina kat tewbe ngau mpau ntip kai ra hangge Qatar kedei gene Amir Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani wang rabe kena keu hezie 17 mai dezaine Indiaram ge tebeitew wang gu lei ze kacheu de lei. Zai hezie 17 gene 18 hezie kena ne bam gai gu lei ze sa lei. Zai China mpui mpuimi petingkum 25 kau Doctor Miss Jessica je Pakistan kedei ge nchui chine Muslim rasie ge chugut kai lei ze kacheu de lei. Bezi hangge du Muslimme ziegene chamchei ze Saira Khatun acheu ze ntak kai lei ze kacheu de lei. Pechu Muslimme siege teigut kai lu ze nang ne ka photo ngauka ze bambe ge aipaupeu ne aipaupui du runne mak ze mina ge kieme Hindume ze du zaine Christianme ramme ze du pesuangka ge Muslimme ra siege nchi chine teigut kai kansui lei ze kacheu lei. Kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei, haimena ze kelum.